Kita ke kan? Sono. Teman-teman, saya nyari kedebong kagak dapat, adanya gata helbel. Tuh, wangi banget bawangnya. Wah, ada kamera. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah teman-teman, ketemu lagi nih sama saya nih di channel Jajag Alam dan Berpetualang. Alhamdulillah teman-teman, saya sekarang lagi sama Bang Rizky nih, sahabat saya nih yang punya channel apa, Bang? Rizky Otong. Apa? Channel Rizky Otong. Rizky Otong katanya. Rizky Otong ya, Bang ya. Iya. Nah, kita lagi main di bawah pohon bambu. Nah, rencananya saya mau nyari bahan makanan di sini nih di kebun. Mau asrukan ke daerah sono, Bang ya. Iya, benar. Ayo Bang, kita ke sono. Teman-teman, benar. yuk kita ke sono teman-teman. Kalau tempat Bang Rizky kalau balap ini apa namanya, Bang? Ya bala, tetap Bala. bala. Karena masih Pondok Gede juga sebenarnya. Abang Jati Asih ya? Jati Asih, Pondok Gede Jati. Bang, ada daun ninjo, Bang tuh. Oh iya benar. Ayo Bang, kita pendotin, Bang. Lah, namanya kebun beda ini, Bang. Tempat tempok. Di sini, sini. Yuh, kan ada. Jangan ngagetin, Bang. Buat apa, Bang? Bang, ada gede banget, Bang. Saya orangnya kagetan. Iya, kagetan. Latang nggak? Latang enggak? Latang, tetap pakai latang. Nah, ini jadi kalau daun ninja biasa diambil pucuknya ya? Ya, ambil pucuknya, jangan bongkotnya. Iya. Lo bongkot tuh lo betungkok. Iya. Ompong gigi. Isi, Mang, kita daun ninja. Udah minta sama teman-teman sama yang punya yang tadi sono emak-emak katanya, ambil aja tong, katanya galak sama ngambilin gitu-gitu. Ya Bang ya. Jadi daun ninja itu pakai teri enak banget teman-teman. Wah, bukan enak lagi, Bang. Iya. Kalau dulu banyak lagunya nih, Bang. Iya benar. Ya, pakai teri Pakai bisa. asam bisa. Iya, pokoknya di kremeng bisa, jadi mah di sayur asam Pakai bisa. terong doang bisa. Orang ada banyak lagunya, Bang, dia mah. Iya, benar. Iya. Jadi daerah sini masih lebat banget teman-teman. Masih luar biasa nih. Karena kita harus lihat kanan kiri, takutnya ada ular atau anaconda. Anaconda apa yang mana? Suzuki. Kita rencananya mau naik, mau nyari apa? Lencak nih. Mau kita mau Pokoknya nyari. dari bahan makanan, Bang, apa kek? Oh sini Bang nih, banyak ninjo nih. Ini banyak ninjo nih. Mana? Nih. Teman-teman, buaya-buaya juga balak banget. Tapi bersih Sambal kulit banyak. ninjo itu enak banget teman-teman. Sambal kulit ninjo itu enak banget. Nih, ninjonya nih. Pas banget lagi kalau buat di bikin balado. Balado kulit ninjo. Nih. Teman-teman, kalau dia apal langsung kulit ninjo katanya. Iya, kulit ninjo. No. Wah, ini luar biasa nih. Dibikin sambal. Menurut terus Bang ah. Makannya pakai jengkol pecak. Waduh. Teman-teman, di bawah banyak tuh. Kita nutur, kita pungutin. Ada om pada busuk, kelamaan. Ya, rombat Bang, ronjat. Metiknya sama nih kayak tadi nih. Apa enggak? Kulitnya aja begitu. Iya begitu aja Bang ini mah. Cuma apa nih udah matang Bang. Tuh, ambil Bang. Kalau yang masih kuning teman-teman buat sayur asem atau sayur lodeh. Oh, kalau yang ini mah nih kita ambil kulitnya ntar kita buat campuran. Ya Bang ya? Iya, benar. Tuh, Bang, pendek banget Bang loh. Tuh Bang, pojokan Bang. Bang, kalau jalan tempat begini Bang, kita jangan ngeliatin ke atas aja Bang. Iya, benar. Iya ngeri. Tiba-tiba Tiba-tiba ntar ada yang begini. Tuh, Iya, tuh, benar. tuh. Lah, bahaya banget tuh. Banyak Bang. Tuh Bang tuh ke atas. Mau loncat. Ayo kantongin. Oh, naruh badan segede banget. Lu rambutan seger banget yang mana? Banyak tinggi-tinggi loh. Ini naik kali ya? Iya. Yang banyak temu kunci, mau ngambil nggak? Buat? Nggak bisa buat pecak Bang. Oh gitu. Kalau saya biasanya pecak soalnya pakai jahe aja udah. Iya. Oh, Tapi nggak nggak bisa Bang buat campuran lah. Nggak ada di sini Bang, ntar dulu dah. Wah, belum pada isinya, pada kuntet-kuntet banget. Iya, udah. Bogol doang, bogol. Temu kunci Bang Adin luar biasa, teman-teman. Dia tahu nih di alam nih apa aja yang bisa buat dimasak nih. Pokoknya banyak, Bang, sini mah. Tuh, teman-teman, banyak ubinya kayak gini nih, Bang, ubinya. Tembok, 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 Bang. Oh, teman-teman, ubinya pada renges kelihatan. Renges, apa sih renges? Kalau renges apa sih? pada nontot, Bang. Oh, gitu. Biasanya mah. Nongol. Nah, itu nongol, Nongol. Renges, Bang, nongol. Lah sama bae. Tuh, teman-teman, buset dah. Ini juga nih. Lah itu, Bang. Tuh, teman-teman, lebih banyak. Ada. Saya tahu kalau udah di tukang sayur nih, tapi kalau pohonnya saya baru tahu ini. Nah, makanya, Bang, sering-sering main ke kebun kayak saya nih, Iya, jadi benar, tahu, benar, Bang. Benar. Kalau di tukang sayur mah tiba kelihatan udah jadi begini, udah bersih kan? Benar, Iya. benar. Kalau misalnya di kebun mah kelihatan pohonnya kayak begini bentuknya tuh. Batang bawahnya merah, ininya mirip-mirip. Tapi dilalap bisa ini, nggak bisa dilalap. Enak, Bang. Enak dilalap, enak. Dilalap. Oh, gitu. Wah, pokoknya apapun di alam kalau kita tahu, Bang, enak dimakan, Bang. Oh. Iya deh. Congkel lagi, teman-teman. Kalau dicabut nggak kena, Bang. Ketinggalan dia. Kita balik ke tenda, Bro. Nyangkut. Nyamuk sakit banget. Lah. Lebay amat. Bang, sini, Bang, sini. Jalan sini, Bang. Oh iya benar. Teman-teman, cuma jalan sampai masuk yang balaan. Saya ajakin kemarin nih. Jadi kita mau balik lagi ke tenda, teman-teman. Tadi kita udah bikin tenda buat masak. Soalnya ini lagi musim hujan. Kalau nggak masang tenda, Keberak. Kapiran dikeberek. Jadi kuah kita masak. Oke teman-teman, kita udah ngeramban nih. Bahasa Betawi ngeramban. Kalau bahasa kerennya abis nyari berpetualang. Kita abis ngeramban ini. Keluarin, Bang, hasilnya. Daun ninjo. Dikantongin, Daun ninjo. Sangkal banget ya. Dapat apa aja tuh? Ayo kita unjukin ke teman-teman, Bang. Dapat ninjo. Ini mah rokok, jangan. Dapat apanya? Daunnya. Loh. Udah kayaknya itu dong. Wah, Bang. Tambahan itu dong. Temu kunci gua mana tadi ya? Lah iya. Lu masukin kemana? Teman-teman, temu kuncinya lupa. Hilang ya. Ntar gua nutur lagi dah. Udah biarin Ya. dah. Teman-teman, alhamdulillah kita tuh udah sampai base camp tenda biru. Hihi. Nyok, kita masuk, teman-teman. Barang Biru Cibitung. Barang saya sebagian udah di sono noh. Udah diumberakin. Kita masak, teman-teman, di dalam ini. Karena kalau di luar kita takut kehujanan. Kalau kehujanan aduh. Nah, sekarang kita cari daun pisang, teman-teman, buat nyimpen makanannya. Nanti kita bisa buat makan juga pakai daun pisang. Biar lebih alami, teman-teman. Ayo ikutin lanjut terus. Nah, kita simpan di sini aja, teman-teman. Nah, hasilnya kita taruh sini. Oke, sambil kita tungguin Bang Adin nyari kedebong pisang, batang pisang, kita siapin bumbu, teman-teman. Saya udah bawa peralatannya dari rumah, bumbu-bumbunya nih. Udah lengkap dalam sini, teman-teman. Ini jengkolnya nih. Tadi jengkolnya udah direbus dari sana, teman-teman. Jadi langsung gampang kita nanti. Nah, ini belimbing wuluh. Jadi pecak kalau pakai belimbing wuluh tuh benar-benar seger banget, teman-teman. Luar biasa. Jadi kita mau bikin pedes, asem, seger, luar biasa, teman-teman. Oke, bumbunya sebenarnya simpel aja, teman-teman. Bawang merah, cabe, jahe, tomat, belimbing wuluh sama temu kuncinya, teman-teman. Kita siapin dulu nih. Ini bawang merahnya kita pakai 10, teman-teman, karena kita masaknya lumayan banyak nih buat Bang Adin juga sama kameramennya. Jadi kalau pecak itu nggak pakai bawang putih, teman-teman, karena bawang putih itu langu kalau buat pecak. Kalau saya bikin pecak biasanya pakai bumbu mentah, nggak pakai bumbu matang, teman-teman. Jadi nggak pakai digoreng dulu, nggak pakai diapain dulu, langsung aja. Bisa dibakar, dibakar lebih enak, teman-teman. Cuman kalau saya langsung biar lebih seger. Pak Rizky, Yuk. Ya, gue dapet gede banget ya. Tuh. Oh, itu anuan itu. Mau nggak bangun rumah. Hebel, hebel ya, hebel. Hebel. Mau ngebangun rumah, teman-teman. Ini, wah ini kudu di Teman-teman. Tampak dulu ini. Kita bagi dua. Udah kayak ngebelah geplak. Tahu nggak geplak, teman-teman? Jedorin kepala, Bang. Tuh, langsung pecah. Nah, Bang Adin bikin kayu bakar, teman-teman. Saya bikin pecaknya nih, bumbu pecaknya. Tadi udah saya bilang ada cabai, bawang merah, jahe. Nah, ini kita masukin garamnya, teman-teman, supaya gampang diuleknya. Ini kita ulek. Udah lompat deh kayak kodok. Teman, supaya seger. Nah, sekarang kita tumbuk-tumbuk jengkolnya, teman-teman. Ini jengkol udah direbus nih. Tadi saya belinya udah direbus. Soalnya yang mentahnya nggak ada katanya, adanya yang udah direbus. Ya udah nggak apa-apa. Yang penting jadi jengkolnya, teman-teman. Bang, Yuk. Saya mau ngambil tumbuk kunci dulu. Heeh. Buat bumbu pecak, Bang, rasanya bakal mantap dah. Oke, siap. Belum nyobain kan? Belum pernah saya nyobain pakai temu kunci Oke, pecak. saya nyari dulu ya. Siap. Nah, teman-teman, kita nyari dulu. Kalau gak enak kita salahin Bang Adin, teman-teman. Ya, saya kasih dulu, Bang, ya. Siap. Mau ke siap. sono, noh. Saya nyiapin bumbunya dulu nih. Oke, teman-teman, Bang Adin nyari temu kunci buat pecak, teman-teman. Nah, kita bikin bumbu buat oncom. Luar biasa, Bang Adin katanya mau bikin oncom oseng, teman-teman. Pakai nih, pakai kulit ninjo. Nah, di sini kita potong-potong dulu, teman-teman. Jadi bawang putih sama cabenya diulek, bawang merahnya sengaja saya iris-iris supaya wangi, teman-teman. Jadi bawang merah tuh kalau diiris luar biasa wanginya. Ini kita potong bawang merahnya dulu, teman-teman. Nggak usah banyak-banyak karena emang oncomnya nggak banyak juga, teman-teman. Nah, ini kita irisin bawangnya, teman-teman, buat bumbu oncomnya. Kita nanti kita tumis biar lebih wangi kalau bawang diiris ini. Kita temblok-temblokin gitu, dia kayak kiong. Terus saya udah dah. Aduh, Bang Rizky mah uplok banget dah. Besok makan udah puasa. Apa nih, Bang? Doyan pedes. Kagak, Bang, kagak terlalu. Nggak terlalu ya? Tapi kalau buat konten mah bantai dikit-dikit, Bang. Nah, ini kayaknya bawahnya udah matang, teman-teman. Tinggal kita balik aja. Tuh, luar biasa. Duh. Oh, sebaik-baik panas, Bang. Kalau saya memang lama di Banten, saya mah. Buset, panas bener. Bener, Bang. Lah habis ngagul. Apanya kuat Panas jalur? beneran. Nah, ini Biar kita cepet matang tekan-tekan dah, kayak biarin, gini. Bang. Kita tekan-tekan supaya cepet matang. Nah, kita masak dulu air panas, teman-teman. Buat nyiram bumbu itunya nih, pecaknya. Udah, kita tunggu mendidih aja, teman-teman. Nah, ini jengkolnya udah, biarin kita taruh sini aja lah. Nanti baru pas sudah disiram air panas, jengkolnya kita masukin. Oke, ini airnya udah ngegolok, teman-teman. Saatnya kita bumbuin sambelnya. Kita pertama kita kasih mecin. Mecin, garam, kita kasih secukupnya, teman-teman. Nanti kita tinggal koreksi rasanya. Oke, ini udah mendidih, kita siram kembali, teman-teman. Dah cukup, tinggal kita aduk-aduk. Nah, sekarang kita mau bikin oncomnya, teman-teman. Bang Adin mau masak oncom. Oncomnya. Oncom udah matang. Ini apa nih? Buat apa? Masak aja air. Oh, masak aja. Ya. Nah. Oke, pertama kita masukin bawangnya teman-teman supaya wangi harum. Aduk-aduk Bang Adin. Jangan lupa diaduk-aduk Iya. Teman-teman. Bang Adin kudu diingetin kalau ngaduk-ngaduk, kalau enggak dia ngaduk-ngaduknya semen ya diaduk-aduk ntar. Bujuk deh. Apinya mati. Kipasin Bang. Nah itu biar hidup. Teman-teman, apinya dikipasin biar kagak gerah. Teman-teman, bawangnya udah mateng. Oh, udah kuning. Bang, ceburin Bang. Nah, ini masukin. Apa itu? Masukin Cabenya sama tomatnya, ini teman-teman. ada bawang putih, bawang merah sama tomat nih. Pokoknya lengkap Bang ya. Lengkap ini. Kublekin dah. Lengkap ini ada BPKB, SIM. Bener ya? Ini kali ya. Wah, udah teman-teman. Kita ubek-ubek lagi. Oh, sudah apinya budar-budar. Oh, plastik terbang-terbangannya mau kemana lo? Jadi nggak apa-apa itu bakal anu Bang, bakal kuali. Wah, udah wangi Bang. Wangi. Kita masukin. Kita ceburin lagi. Nih. Kulit ninjo kita masukin. Kulit ninjo. Udah ngeramuan tadi. No lagi daunnya lagi. Kita tambahin air dikit. Ah, iya dah. Mantap. Daunnya Bang, tublekin Bang. Daun ninjo kita masukin teman-teman. Nah, daun ninjonya tublekin. Ada kulitnya teman-teman, ada daunnya. Tuh. Ada oncomnya tuh. Itu diaduk-aduk dulu. Kasih masukin bumbu teman-teman. Garam. No, ada cabai kayak apa namanya? Gula putih ada Bang tuh. No. Nih, kita masukin. Kasih penyedap teman-teman. Walah, dikocrotin aur-auran. Royco. Penyedap lagi tuh. Ya, biar gurih. Kasih di gula putih. Nah, gula putih teman-teman secukupnya. Nah, yang banyak-banyak emang bikin wajib. Nah, ini pemeran utamanya nih kita masukin. Iya, on home. Oncomnya teman-teman yang udah boleh ngegarang tadi tuh, ditublekin. Udah ada karang kita ubek-ubek teman-teman. Apinya karang bersahabat. Gede. Oh, elah wangi banget Bang udah. Wangi. Iya. Oh, rame banget. Ada yang merah, ada yang kuning, ada yang hitam. Udah kayak umbul-umbul. Ada yang hijau tuh, gak gua kesebut. Dicobain teman-teman. Wah. Wangi banget teman-teman. Busuk deh. Hidung udah nyengat. Dah. Ini udah matang, tinggal kita masukin ke piringnya teman-teman. Udah matang teman-teman. Alhamdulillah. Tar lu Bang, Gue pegang kuping Bang, gue jiwir. Ya. Nah, abang yang nublakin ono. Ya. Nah, begono Bang. Dah. Tuh. Kupingnya gue jiwir, bader, kupingnya kenceng. Terus Bang, oh, wangi banget ya. Teman-teman, tuh warnanya rame banget. Namanya boleh ngeramuan juga teman-teman. Alhamdulillah teman-teman, udah jadi. Makanan udah matang, jengkol pecak udah matang, oncom, daun ninjo, kulit ninjo juga udah matang. Tinggal kita habak teman-teman. Kita makan. Yuk, kita makan teman-teman. Bang, kita makan Bang, makan nasinya ya. Teman-teman, sekarang kita mau siapin, kita mau makan dulu. Oke teman-teman, jengkol pecaknya udah matang, oncomnya juga udah matang. Saatnya kita habak. Bang Adin cobain nih rasanya. Kalau nggak enak bilang nggak enak, enak bilang enak. Mantap Bang, mantap, mantap. Ini kita cobain dulu nih. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, sebelum makan kita baca doa dulu teman-teman, karena ini takut ada yang pengen teman-teman. Doa dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fimma razaqtana wa qina azabannar. Ya, kita coba dulu nih. Ayo teman-teman, kita makan. Kita udah berdoa tadi. Ini ada oncomnya kita cobain. Pecak jengkolnya udah digarang dulu teman-teman. Bujuk deh, sedep bener teman-teman. Pakai nasi. Jangan lupa teman-teman, tala bawang merahnya. Nah tadi nih oncomnya tuh warna-warni, ada merah, ada kuning, ada hijau. Banget dah. Tuh tadi tuh, gua lagi ngegaliin, ngedukurin sana tuh. Temu kunci. Bang jajalin, pengen nyobain temu kunci tadi katanya. Bagaimana rasanya? Itu bang, temu kunci. Coba. Agak-agak kayak lengkos ya? Iya. Rasanya agak kayak lengkos. Agak getir-getir sedikit, tapi wangi banget bang. Oh, kalau temu kunciin teman, wanginya menyengat banget. Betlala bu enak. Makan teman-teman. Wah. Banget teman-teman. Puasa kenceng. Oh ya, sebelumnya jangan lupa support channel kita teman-teman. Caranya like, komen, dan subscribe. Rizky Otong sama Jajag Alam dan Alam. Berpetualang teman-teman. Wah. Supaya kita lebih semangat lagi kontennya teman-teman. Diuyup aja bang, diuyup. Uyup. Diuyup mantap itu. Pas ini nggak keasinan, nggak kurang asin, pas banget rasanya. Pokoknya temen-temen, begini gua kita mau udah uplek banget nih. Kalau makan di kebun enak aja apa gua. Bumbunya nggak sampai nyerep banget. Sampai tuh wangi banget bawangnya. Kulit ninjo, daun ninjo. Kita uyup teman-teman. Pujuk deh. Sampai nggak gerem banget monyet mah teman-teman. Luar biasa. Alhamdulillah teman-teman, kita udah mukbang tadi tuh. Berhubung waktu juga udah gelap nih di bawah pohon bambu, saya tutup aja kegiatan gua kali ini. Buat teman-teman dimanapun berada, jangan lupa like, komen, dan subscribe buat channel Jajag Alam dan Berpetualang. Cukup sekian, gua tutup dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.